So friends, this is Cockroach Mic channel. Jotono nulam so Cockroach Mic channel. So Kasha Panda, Joygobin Baptist Church, tamo Women's Fellowship, Joygobin Baptist Church ni Women Fellowship, Panda Klaitongo. So tini blog norok nuknai activities tamo ungya o Pandawo. So let me highlight some items or activities which is going on in this program. Program tamu tong ya norok no tini funuk nai, so norok nai tong. So rok yang lajak, kaya ngo thangin nai lagi na tam tong arrangements sajang nai rok arrangement kebang matong lah, ni yang kak layo lai pang lai tong kap. Yang food department tam song nai lagi na katakuti oh katakuti ekdom ekdom sitex yak suna batu ini na bagi aluk potato yang tam kalai nai lagi na tahu kamu asungan bagai baji to bu oh tahu dari saya malian mosla mosok sekarang baji gak kata oh already baji pajak food department of women's fellowship Joygobin Baptist Church ni maka ini Panda di bagi iko afrai ni bagi no abo thasing ni abo katakuti nuka afrai flight to manuka yang tui tonggo syntaxo food department ni korok oke obo dal begitu Orbo hoku tulung suka abo hok malet hogan hai ma to oboke tok bahan awan gudok nih babi gudok nanti kok gudok abo awan sih obo si gudok zak obo waisa bai no kok zak ready topeng dan aja ayang punuka tabuk interview Khoitan simip phaiban sagra de ang khoitan sim phaiman khoitan simip phaibani tai panda noitan simi 10 tan simi am sa ke paikha 9 tan simi kaisa panda kaisa session paikha tabuk second session choli tongo au session ni pai worship panda pai abo maisa lai abo ni bagi tohan tongo dal tongo a tongo tai godok tongo so aboke food department ini songmani ongkoni bagi dotima phailai kata ke panda actually 9 tan simi choli kha tai kaisa session pai tabu worship panda bo 10 tan simi 12 ta jora ungi tonggu tabu abon pore maisa lai nai norok nu khna bo tohan a tai dal godok e aborokta sapsu bo khunuga norok no kaisa seng lai nai tati maisa bai ye kaisa hai seng jak nai sarik jora tini ata loita jora yang ko belai motom to fa he ko norok to mo da motom jan ne thai ni ya video ba hai thang ya ba yang belai ke motom to ka Lokal ah. Kaido bahasa nani hike to belai ke kaham.
healthy food. Có cả yang sakitnya không? Nini kok thai rok no khnawi tong khe no ani subrai khak chang go Nini hamjak mano wan sugu nai khe no ani subrai khakamo Nini kok thai rok no khnawi tong khe no ani subrai khak sang go Nini hamza mano wan sugai nai kheno ani sura khakamo Hatzuk hapar dima dizlang saslang tong tok boyar kecang mangkang bebak no Keto mai khul tok sa khora satu watai pung ma phera rukhana bebak no Hatzuk hapar dima dizlang saslang tong tok boyar kecang mangkang bebak no Yang ko kisong tong babay no Opunya wi ma tong kan Supray no lo bayang tong thok mani Yang ko kisong tong babay no Opunya wi ma tong pano Supray no lo bayang tong thok mani Nini kok thai rok no khnawi tong khe no ani subrai khak chang go Nini hamza mano wan sugai